hna rak si ko hna le sibawi te nih an in zoh hna hlan ah khan tlawmpal pumhnak te kha tawinak te kan rak ngei hna le kan nih Bible ca kha rak rel lai. Ka rak rel dih khan kan nih kha thla kan cam dih ko lai. Ka rak cam dih in khan hika hin a kan hruaitu bik ka hin tuchan ni hin kanmah kan rianṭuannak kong te kha pehtlai in khan amah nih a siaherhmi cu kha a chim lai kanmah rami theihternak tete zong kha amah nih kan tuah te lai. Cun a dih in ka hin Dr. Thang Sang nih khan ngandamnak kong he pehtlai in a siaherhmi amah nih chim te lai i a chim dih hnu khan kan tlawmpal te ka chim dih hnu ah kan si ko te. Rual hna na cungah aa dawhmi pangpar rual na lu cungah a chiah lai i nangmah cu sunparnak luchin aan pek lai. Aa dawhmi pangpar rual na lu cungah a chiah lai i nangmah cu sunparnak luchin aan pek lai. Kan rak tein thla kan cam hna lai. Lam le biatak le nunnak an simi a nungmi Pathian kannih kan biakmi Bawipa, atu caan zong atu bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caan zong na cungah tampi kan lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Bawipa atu zong kan sibawi te nih khan kan nau le tete na a cawng cio an hna zong Bawipa an damlonak kong he pehtlai in atu an zoh hna tik zong ah hin Bawipa nang nih kan telpi hram law hika hi an tong an thannak an zoh an khenhnak vialte hna zong hi Bawipa nang nih mizaw na damternak hna na tawnghthamnak hna kut nih an canter hram law an taksa lawng damnak ṭhawnnak petu si loin an thlarau ca zongah damnak ṭhawnnak a petu si khawh nakhnga Bawipa nang tu nih thluachuahnak run pe hram sawh ko hna. Chan hram si kanmah kan rianṭuannak ah hin amah hi kan chairman si a kan hruaitu bik si. Hi keimah ka min cu Van Dawt Hu si. Ka hin sizung ah hin pastor in a ṭuan ka si anmah kan group te hin anmah hruainak tang ah a ummi ka si. Cun hika hin Dr. Lian Lian si sibawi si cun hika hin Sama Iang Ku sister si cun a pawng zong hi sister si Sama Nini si lai cun amah pawng khi Chinchin si rih loin Dr. Thang Thang si amah zong nih khan ngandamnak lei kong he pehtlai in khan amah nih an chimh te hna lai. Nan hmuh bal mi lo ma? Nan hmuh bal mi lo ka ti. Nan hmuh ko lai. A pawng khi Sama Chinchin si. An zapi te cungah kan an rian zong a tampi ko na tiin hin hi kan rak ratnak a ruang cu zungkhar a si. Oh cun hika hin an an le ummi a hmai a chuah tik rak zoh te ko an mi cun hika hin kan herhhai mi vialte atu bantuk in khua kan tuah tum cun ramlang zongah kan Khrihfabu sin zongah Laimi vialte sin zong kan thawngpang zong kha amah nih hin a kan thlahpiaktu le pehtlaihnak ah amah hi a kan tuahpitu lawng a si. Hremmi cu ti lo kan si ko e. Kannih hi atu chim cang bantukin Health Concern Volunteer Group kan ti. Ngandamnak lei pumpek in ngandamnak lei rianṭuantu phu ti a si. Cun kannih hi kan ṭuannak chung khan a lang a herh kan timi um i sizung sizung hmai ah khin inn hring a chanphio hringmi nan hmuh lai ma khi khi chapel and funeral home kan ti i Pathian thangṭhatnak le khuate lei a rami thih lo an ton tikah khika kan ruah suannak mu kan ti ma khi khi. Cucun zei a si rih ti ahcun kha pawl khual pawl ca zong khan kuang te zong khi kan ser i mithi pawl ca khan mu kuang zong khi ser cian kan chiah tawn. Cu si. Cun a donghnak bik kan ṭuanmi zei a si ti ahcun mobile clinic tu bantuk in mu khuate he kan kal i khuate kan va kal i sibawi sayama te he kan motor in hna ni khuate ah si kan i phorh kan mizaw kan va zoh hna kan va thlop hna. Cun mizaw a zualmi ah kan operation tuah na hau timi hna cu mah khan kan kan rak i phorh hna kha sizung kan kan operation hna kan tuah colh hna hi mu bantuk pawl kan nih kan rianṭuannak a si. Cun atu zong hi nan nih sinah Hello maw. Laipa he Japan ram kal Japan cun rak fel tuk cang cu mu. Ani kha tikholh aa palh deuh sual i a hnap rak tawh ti si cu. A hnap kha tu lio kan zawtnak he hnap tawh in aa thawk cu mu. A hnap kha a tawh ciammam i a hnap kha chuak ngai cang i angki special thiang taktak mi kha aa hruk i a hnap bak cu tawh cang zoh chit hnik a van i hnit i a vun kal i hi bantuk kan nih pawl cu nih kan hmang ngai hi te. Ka vun nih lai hun ti a zoh i Japan pa khan zoh. Anih hi ka ṭai sual lai tiah a nih awk um ti lo i no sungmi cu chiahnak te a vawng bik a nih lai ti a thiang tuk a pam ti angki ah a thiang tuk pam ti a lim a ti a umnak um ṭhan ko seh ti kan ti. Mah sen atu ah hin a umnak um ṭhan zong kha ṭihnung ngai i atu kan tlangrai te cu cucu ti cu si. I minung pakhat nih kan ha thiu ah hin hi ti a chuakmi khi a meng an tah tikah khin mah khi a chuakmi khi nazi pakhat ah meng zakhat bak phan kho ti si. Tahchunhnak ah tlangrai timi cu ka cuap chung na rak lut i ka dang chung, dang chung a rak lut, kan kan hnar an rak lut i tihin kan or chung a rak lut. Ka khuamul tam tuk in nan hmu lo sual lai. I a rak lut i mah khan tahchunhnak ka van khuh ah khan cun mah kha rungrul kha tlawmpal cu khan ka van zamh cang. Tahchunhnak hi a fawi bik i kan hmuh khawh ding ahcun ka hin atu lio bak hin i voih ning ca nan zate kan dang dih ko hna cu a thut ning cu te nan chim lo cu sawh la hong si lai i voi hawn nan theih bak bantuk khin zei ruangah thli na vak ti ni a thei ti mah ka chung te khin tlawmpal te a yong a van ṭin a thu mi yong te a van i ṭin i kan vun hnim cu a thu cu mu cu bantukin atu hathiu kan vun timi zong khi mah kha kan timi chungah khan kan rak i ku ciami virus kha mah kha te kha kan nau le pawl ka van dangh hna. Ka dangh tikah mah ka lak i tlawmpal te thazaang ngei deuh lomi kan ti lai cu ti immune system khukhan ah a tlawm deuhmi pawl cu zei a si aa lak ve. Aa vun i lak ve tikah cun thaizing hrawng cun mah kha pawl kha kan dang hrawng a luh tikah cun hmunthur te pakhat nih kan pum ah kan tlak cun zeitin a um a thak a hiar zein a um khi mu kan keng hna tikah inntang hna kan vun luh cun cu bantuk khin kan dang chung mah kha virus te a vun luh cun a hiar cang. A vun hiar cun mah kha te nih khan zeidah piahtana a hun canter tiah cun a hiar lengmang cun khuh kan duh sal mai kan khuh lengmang tikah force nih han en lengmang cun kan dang kha phing a phin tik a thak fawn a phing fawn ti mah kha si caah hin atu lio tu cun khuh hlah ti khi cu har ngai ve tin mah lakah cun hi kan naunu te hi a zaw ti singai a sibawipa nih a ka chimh kha mi hmai na khuh lai lo ka ti tiah hnulei aa mer lai hawi le lawng te hmailei le an lu khuh hnawh dih hna lai a siar lai kan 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 naunu te ka lei ti ti awk tha ti lo na khuh hi chuak tu na khuh hnga. A mung kan kai i an rak tla ṭhan dih kan hna chung an rak lut ṭhan dih. Mah khan a si khawh bik mah ka bantuk a si ahcun a ṭhat cun ka khuh cang na ti ahcun pawa te ken ṭha ti na kan pua te khin ti tuah lam kha te khan cun na ti khan cun tampi cu a kilven khawh a piatmi khi tlawmte cu khan an an tlai hnu ahcun anmah tein sinain annih pawl cu an zan tuk tikah khin thli nih a cawi khawh dih hna a vahpi khawh ṭhan dih hna i tulio tlangrai ahcun a ṭhat ahcun vah tuk lo khi ṭha cun atu hi September October te October thla sang i caan pawi zong a neih pah cang atu hin nan zawt ahcun a si kho ti lo cun tahhrang rak kai lio tiang hrawng cu Christmas tiang khi caan puai aa neih lomi lo cu lo mei Christmas nih kan lam lai timi khi ruat hlah u. Jesuh Khrih cu inn chung te zong in don khawh a si ko cu si lo mei hi atu ti bak hin i vei cio cu lo cun zawt pakhat a pawmi cu caan nan zah setsai ti lo nan i ṭhing kho ti lo a koih hna nungak pawl si lai a han ka ti ko sibawi si ka cu ai ha ka tuah lai ka ti sibawi ngan ko sibawi ngan cu e si da sibawi the dawtnak ngei lo ti ka rak ruah kan pu le pawl khi an di an rak i zah tuk cang mi ka si mah cun atu ti nan i zah cia hau tu tu hin kong tu hrawng te khin i cia cia cun a ṭha ngai cu si lo mei sinain tu te khin Christmas ah zei angki na ka ruh ṭhat lai tiah ruat ning an tor cu kha bantuk kan ti kan cun Christmas cu tin te na ka vah lai cu tin na kum le hodah laksawng ka na timi kha Jesuh Khrih nih a ṭhenmi kha za cang ko ti cu te cu kan ve lo cun atu lio ahcun tlangrai hi a tam ngai te pakhatnak ahcun khuh kha i ralrin hau cun khuh sawsawh hin ani hi i chawnh hathiu hi tam bik khi zawtnak rungrul phianh khawh bikmi si a changtu ah hin khuh hi si i chawnhnak hmanh hin TB te hna zong i ku khawh si i a sawng te hna hi ṭha te van check te lai tlang hna cun a fawi lo ma cuzat ma cuzat in cun na bih ter hna lai cuzat ti khi cu te khu khan da bawn khin cun a sawng hna cu tuah awk a ṭha lo cu mu i mah ti cun sia te zong nih a lei nan theih hnga tiah mi cu ka dam lo tuk sia khon ka hal tiah cun na luh tan hau tahchun ah ka zaw tuk ka luh na fak ka hnap tawh pa ka khuh pa ka duhnak paoh ka va ne dih Japan cu va si ve ti lo ka ne dih ma cu kan nau te rak ra ve ti ai kan ha sa te a tong cun contact kan a chon mi tam tuk cun earbone si tikah hin i ka nak lo cu thudop lo cu um kho lai si lo mei kan na voi thu tuk kan ti men khi kan thaw cun mini pakhat pahnih men kan i khawh lo kan dawp ṭhiam ko cu lo mei kan mun dawp cu ka ba te ka ta deuh na thu ṭhiam ṭhiam ko e zawtnak zong cu cu luat khawh si lo caah i ralrin cikcek hau cun atu zong in program lian tuk cun man a ṭha ding lo cuti nan hman piak lai i atu tiin ca zong ṭha tein chiah cun tlawmpal nu deuh le nu dok pa dok pawl sawt an hmang cu an nian ti cu cazah ngai mi lo man zah ti hon an ning kha ti cang dok na ai ka so ai ka te a dong na cun khoi si chunu si chunu ka vun ti cun haka cun ai adam than ko ma cun siapa dong na ralin ci hawi cang puai nai cun si chun awk pahnih hrawng kan in chiah tak te lai khoi si chunu ti kan cun an dam cun lai si pungman tein khi na ni khon cia mi ca khan cun mu na thin te zong dam deuh cu salo mai cu kan cun mi pawl ti kan ti ca na cia paoh na zaw lai. Cun na lungre theihnak nih an tei cang. Nu deuh cun i nu dok pa dok. Cun lon rek ah cun pa pawl cun cu pawl cun koih bak an hmang tawn. Hi hi ka ton bak mi cu si tak khin cuti cu zawtnak cu si lo nain atu nan i thok ci lo cun nan tong hi sul lai timi khi si. Cun khu kha kalak pi cun zeitin khu cang lai tangte nang nang la cun cu pei lo te si ko i tap ti ni ra ding lai pawa te nan zo cun nan ken nan chai te sia pa khon halo adang tim atu ni chon ngai te atu sia chung tum te in zong a zong zong kha na te kha ka va zo nai zo pania an zo ngai te minung tong te ko na hlen li bak an zo ani chon di an zo ta khat di tlang lai ti ti ya bon na chon ni te ka mo ti ti chu si ko. Nan hngak, nan hi ti ka kan chiah la. Dal li cang ruk a hmasa bik ah a herhmi cu fimnak hmuh hi a si. Hngalhthiamnak kha na ngeihmi vialte na hloh dih ding a si zongah i cawk. Fimnak cu hlaw hlah. Amah nih cun him tein aan zohkhenh lai. Amah cu daw law aan huhphenh lai. Na lung chungah i chiah law sangpi ah aan cawi lai. I pom law upatnak aan phakter lai. Aa dawhmi pangpar rual na lu cungah a chiah lai i nangmah cu sunparnak luchin aan pek lai, a ti. Keimah te tlawmpal te tuzan tawi te ka khat te na sinah kan zapi tein thazaang lak ding ka duhmi a si. I phungthluk bia dal li ca tu cang nga nih khan a kan cawnpiakmi cu fimnak kha i lak, get wisdom a ti. Cun mah nih mah nih ruahnak a kan cheuhmi cu zeidah a si ti cu cun fimnak kha na cawk tikah i zuar hlah, zuar ti hlah. I fimnak kha na neih a si ahcun na kuh a si ahcun amah zong kha an kuh ve lai, an pom ve lai. I fimnak cu a duhmi paoh nih khan an hmuh ti kha hika Cathiang nih a kan cawnpiak. Vawleicung ah hin miphun a liannganmi miphun pathum an um an ti. Kha tang hleihnih cu administration zong kha cawn an cawn chih te lai. Imah ca cun nihin ni zong university te hna zongah tu lei si zongah kha bantuk fimnak vialte kha Rom nunphung in a rak rami lawng te a si. Cun a pahnihnak ah hin Pathian nih thluachuahnak a pekmi hna a si kan timi cu Judah miphun an si. Judah miphun naa oihnak chung Pathian thawngṭha cu a si an ti. Mifim mi pawl nih Pathian nih zei Judah mi hna hi thluachuahnak a pek hna ti si cun theology timi Pathian kong theihhngalhnak lei thluachuah a pekmi hna si ti an ruah. Nihin ni zan ah Pathian kong kan chim poah Pathian kong cawn poah anmah Judah mi hna nunphung kaltak in cawn awk ṭha lo. Anmah nunphung tuanbia a rak semmi a rak si. Cun a pathumnak ah hin Greek miphun an si. Greek miphun hi Pathian nih zei lei dah thluachuahnak a pek hna ti si ahcun philosophy timi philosophy nan cawng cang ma? Nan cawng cang ti aw. Kha bantuk fimthiamnak kha zeitindah a rak thawh ti cun Greek nunphung a rak ra. Cun zeitindah tuah ti cun ti chung kut i pakhat a hnin. Te chuak tin tlawmpal a thaw dawp ṭhan. Tlawmpal chim a tha dihlak tiang a hnim a hnim i a tha dih cang ma ti ah khin a hruai te leng chih a kal tak ti si. A thinhung tuk. Fimnak hmuh ka duh ruang fimnak hmuh duh ah ruahnak ka va hal i atu bantukin zei ruang dah ka tuah tiah a va kal ti si. Zei ruang dah mah ti hin na ka tuah tiah a hnu ah a va kal i a ti tikah Plato nih a timi cu ti chung na um lio ah khan zeidah na duh bik tiah a ti ti si. Ti chung ka um lio cun thaw um lo caah thaw dawp khawh hi ka duh bik ee tiah a ti ti si. Hi cu bantuk in fimnak timi zong hi cu thawdawp na duh bantukin na kawl i na kawl si ahcun na dawp si ahcun na hmuh ko lai ti kha Plato nih khan mah ti kha fimnak pekmi si. Tang kon ṭhen hna rak si lo te. Ṭhen hna lo rak kai. An khat lo. An riak ve kan ve kan ei ve. Oh. Thil su awk ta nang ti Thil su awk cu inn lei ah. Se deuh mi cu nu deuh cu hlei ta Ngakchia pawl cu 110. Tu i kan hmuhmi hi Government boarding class i boarding master Saya Van Ni Hup ti a si. Hi saya tu ah hin Khulun boarding class hi zeitik kum hrawnghrang dah nan rak thawk kum zat hrawnghrang dah si cang hnga? Kan rak thawk Khulun boarding class kan rak thawk kum hi kum thong hnih kum hnih in a si. I tukum hi tukum hin cun kum 14 chung kan lut cang. Si tu mah boarding class a kaimi ah hin sang dang an um pah ma nanmah cun khuatelei mi hna an rak ra pah ma nanmah khuahlun deuh lawng dah an si? I mah hlan kum rak thawk kum hrawng hin kanmah khuahlun lawng si. I cun hi khuahlun thawknak zong ah hin khuahlun caah ti rak thawkmi cu si. Natin hnu ah a vun kal deuh tikah khualeng in cun zeitin khuatelei zong a si ahcun sangdang tete zong a rak kan fuhmi tampi an um. Si. Tu hi kum 14 nan kal chungah hin tanghra caangpuai a phi cangmi minung pe za hrawng nan si hnga. Cucun cu chungah cun tanghra caangpuai a awngmi minung pe za hrawnghrang nan si hnga i kungṭhu distinction hna a hmumi an um ma zeitin na vun kan chim kho lai ma? Aw, thawkka in tukum nikum tiang ah khan tanghra phimi hi minung 300 le ti ring lo kan si i hi chungah hin tanghra a awngmi hi minung 150 le ti ring lo kan si. I percent in kan chim si ahcun 44% hrawng kan si. I kungṭhu a ngahmi hi tam bik kungṭhu a ngahmi hi pahnih kan um. Bata pahnih. Sitak. I tukum hi tah vei tangriat tangkua tanghra sin si ko lo ma? Si, si. Siangchia dihlak pe zat an si. Siangchia dihlak atu kan rawh hlan deuh ah khan cun 78 kan si i rawhnak kan vun ton tik ah khan tlawmpal siangngakchia an vai vun pah i atu hi 65 kan tang. Oh, rawhralnak ruang khan ni zat hrawnghrang nan khar cu? Zarh thum zarh li ring thlakhat ring lo kan khar. Si thlakhat ring lo nan khar hnu ah mei hi inn hi nan nan hlan va si kaw aman in man nan hlan maw man lo ma zeitindah nan i ceih ning um cang ma tu tiang? Kan i ceih ning cu um lo kan la na inn na kan hlanh lai kan ti i aw hmang ko ngat u tiah kan ti i zeiman kong cu i ceihnak cu um lo. Anmah inn ngeitu hi ta khua ka dan um. Anmah inn ngeitu hi khuathar an um. Vei a zam ve mi si. Si a zam ve mi si. Pawngkam cu vei a kak dih ve mu. Si. Si atu i hin atu a sawng a rak lutmi hna hi fees zeizat dah tang hra tang kua tang riat tin a dangdang nan ṭhen cio maw zeitin dah nan hal hna ning si? Si kan ṭhen hna i kum khat ah hin tang hra hi ting hnih le 20 tiah kum hram thawk tein rak ceih cia kha si rak chah cia i mah ning te khan si ko. Cun tang kua hi ting khat le 80, cun tang riat hi ting khat le cheu ti hi kum hram thawk te i rak chah cia ning khan kan kal rih ko. A thawh kho lomi mi harsa tak timi khi tah ruahpiaknak nan ngeih mi um ma? Si khi cu har a tho kho bak lo timi khi cu ruahpiaknak um ko. Cucu fee nan thawhmi nih cun dei ca nan cawnnak i siasiamah te laksawng peknak le a dangdang cawlcanghnak in aan zat hna ma zeitindah nan cawlcangh ning? Kan zat lo. Hi siangngakchia an thawhmi nih hin a sawng kum khat chung kan kalnak hnga ding caah a dihmi tangka hi ting khat le za le ting za le 80 hrawng siseh law hi chung i an thawhmi nih hin ting za le ti ring lo lawng a chuah. Hihi a tangmi chung hin ka dangdang in dawtu tampi bawmtu an rak um. Si kan rak theih ka ah khan ramdang um khuahlun pawl nih a sawng an tuahpiak hna ti bantuk kan theih i atu hrawnghrang tah zeitluk vial dah an in bawmh khawh hna hramthok cun in bawmh ngai rua hna tu hi tah zeidah an in bawmh hna ning? An kan bawmh ṭhiamṭhiam ko tukum zong hi. Cun Khrihfabu cun sangchung hrawnghrang zongah tangka an i khawl pah ti bantuk thawng kan theih. Cucu nan i vei hika a sawng rianṭuannak ca hin nan i kholhmi zeitin ning dah si na kan chim kho hnga maw? Si i budget rak suai ah khin hmai kum khat ca ti budget suai ah khin Khrihfabu khualun ah hin buruk kan um i cu buruk ahcun khuaiṭan in i thiah a si. Banabi tahchunhnak ah HKBC ti si ahcun nang tukum a sawng ca ting khat ti khin committee meeting nih kan chah i ti khan i thiah lengmang khi si. Si inn kip tah nan nan i kholh ning um ma? Si inn kip hi kan i kholh ning um i inn khat ah hin khuahlun hi kan zapi te inn 500 leng kan si i hi ah hin inn khat a thong hnih in thawh siseh ti kha zapi lungtlinnak in kan chahmi um. Kum 14 tiang nan kalnak chung han leiba cu Pathian zaangfahnak nan ngei rih kan lo. Kan ngei rih lo. Si si. Tanghra awngmi nan hmuhmi hna tu kha a hlawknak nan hmuhmi si ko. Si si si. Si naitan puicimhnak kan vun ton ruangah khan kan fale zong an vaivuan pah dih ti cu kan theih. Si. Khi puicimhnak kan ton hna hlan deuh i caan an chimhmi hna le puicimhnak hnu kan ton hnu hika an i ṭhial hnu caan an chimh hna ning khan an i lak ning khi aa dang deuh ti na ruat ma? Si, aa dang deuh ngaingai tin ka hmuh. A ruang cu mah hlan i kan chimh tawn hna ah khan cun Zeiti lai tlawmpal te kan chimmi zong kha fawi deuh an i lak khawh. Atu cu harnak kan vun ton tikah cu kan tonmi thil pawl kha an thinlung chungah hin a caam zungzal rua ti hi ka hmuh. Si, atu hi harnak kan ton ruangah hin cheukhat cu ṭuan chom ei chom deuh kan a simi kan tam i maw? Hi tikah hin a sawng thawh dingmi tangka a thawh kho lomi zong hi an um pah men lai dah ti ka ruah. Hi kong ah hin committee lei in zei meeting ceih khanmi nan ngei ma? Hi kong ah cun committee meeting ceih khanmi cu um lo. Si. Atu hika i a sawng ummi hi khoika sianginn deuh kaimi a ṭha ka ṭih deuh an si ko lo ma? An zapi te hin ṭha tong ah kaimi lawng te an si. Piro ta lawng te kaimi te. Ṭha tong ah kaimi lawng te an si. Si tak si tak. Si. I tu bantukin harsat lio caan zongah hiti hin ngakchia miphun zawn ruah in nan cawlcanghnak cungah kan i lawm. Atu hin cachimtu hi sianginn cachimtu nan hlan khawhmi hna an um ma? Zeitindah laksawng nan pek ning hna? Sianginn cachimtu an si. Siang cachimtu lawngte an si. Cu zong cun siang cachimnak hin Hakha sawng dang lut ciomi zong ṭha ṭha deuh ti an timi pawl kha hlan khawh piak hi kan zuam ve hna. Hi khi si siamah te hi tanghra tangkua tangriat ti khin laksawng pek ning khi aa dang ve. Tanghra khi la thong la period pakhat ah khin thong thum cun caan caan thong thum kan pek hna caan caan thong hnih le zanga cun tangriat tangkua khi tangriat tangkua chimtu he thong hnih thong hnih le zanga ti khin kan pek hna laksawng khi. Si an rak i chimh hna tah an tha tho ko lo ma? Si an tha tho ngai ko. Si si. Kan i lawm. Na siaherhmi dang hal awk kan theih lomi pawl zawtnak fahnak nan ton tik hei ti bantuk dangdang pawl chim awk ṭhami um cu man kan chim kan ruah ta rih lo kan i lawm ko hnga. Si, ruah lo pi ni bantuk kan i ruah bal lomi puicimhnak kan ton tikah chimpit vansang in zapi te cu kan um dih. Cu lakah kan ngakchia pawl, siangngakchia pawl hi bantukin kan vaivun ti kan tlizam dih. Cu tikah kan tlikzam ka i a voikhatnak te hna cun a sawng hmanh hi rak piuh piuh cang seh law ti tiang hmanh khin thinlung a um. Zei ruang te kan ti si ahcun chimpit vangsan kan thinlung a um khua zong kan ruat kho ti lo. Cu lio ah siangngakchia tete lampi hna kan i ton tawn ah khin siangngakchia nih a sia zeitindah a sawng kan ong cang lai lo mu ti hi a dang cun kai dih cang cu ta tiah ngakṭah nih vei a nu sin nih ngaihchia thil hal hal bantuk hin siangngakchia pawl nih a kan chawnh tikah ka ngaihchia tuk tikah fakpi kan i zuam ṭhan i atu hi bantuk in a sawng zong kan dirh ṭhan khawhnak hi a si. Hi hi zong hin mah hlan ah hi ka zawn sawng kan tuah hlan ah hin hi inn kan ṭhial hlan ah hin Hakha te minung 67 um ding in inn kan kawl. Asinain cu inn kan kawlmi kha kan hmu kho lo. Kan hmuh khawh lo tikah hika zawn ah hin kan rak ratnak hi a si. Hi kan rat lio ah hin minung tampi nih a cheukhat nih cun an kan mawhchiat, a cheukhat nih cun an kan thangṭhat. Hi asinain minung phung si ko ti kha committee zong nih kan i tlaihmi kha si. Hi cu tikah hi chung i kan um chungah dawtu tampi pumpak nan pumpak cio cung zongah lawmhnak tampi kan ngei ti kha hika zawn hin vun chim ta zong ka vun duhmi si. Nihin ah hin Health Concern Volunteer Group hruainak in sibawi te pahnih le sayamah te tiin zawtnak zohnak le check up tuahnak an rak in ngeihpiak hna. Hihi nangmah nih nanmah lei nih nan request mi hna maw si maw kan zawtnak kan fahnak i um pa deuh ti bantuk khin nan request mi hna maw si maw anmah nih dah lungtho tein kan in zoh hna lai te an ti mi hna si. Si kanmah nih kan request mi hna si. I a ruang cu an zawt tuk tikah ei cun a sawng in cun mam tuk sii-ai taktak tlamtling kan chiahpiak kho hna lo. Cu tikah tohkuai a tlangrai vun chuah tikah siangngakchia tam tuk an zaw. Cun hi bantuk harnak an ton lak si tikah kan khuaruah a har. Cucaah cun hi bantuk health concern volunteer group an um ti thawng kan theih tikah an kan vei hi ah hin bawmhnak i hal ko seh ti kha si i anmah kha kan chimh hna tikah lungtho ti anmah zong nih kan in bawmh ko hna lai an kan ti i tuni zongah minung an rak kan zohkhenh khawh i an rak ra i doctor pahnih le sister pathum le tin an group in rak ra i cu zong tampi kan ngei. Si. Caan kan pek kan i lawm tuk. Si ka zong ka lawm ve. Walk with me, Lord Jesus, walk with me. Every day, every hour, I need your mighty power. Walk with me, Lord Jesus, walk with me. Wana, wana, waki, wa, wa, wa. Aya, aya, happy, aya, ya. Aya.